Yes, I'll go with this one. Yes. Jesus. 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 Verse 3. Mm. Ziyakuhamba inhlanga zize ekukhanyeni kwakho. Yes. Abumkani beze ebumhlotheni bokuthi chapha kwakho. Jesus. Phakamisa amehlo akho ngenxa zonke. Ubone bonke bephela bayahlanganisana baza kuwe. Onyana bakho bavela kude. Nentombi zakho zibelekwe ephangweni. Jesus. Uyakwandula ukubona ukhazule inkwanye yande inhliziyo yakho ngokuba iyakukhululelwa kuwe intabalala yolwandle. Ubutsheli bentanga buyakuza kuwe. Inkitha yenkamela iyakugugela. Amagogo amaMidiyane nawakwa-Efa bonke bephela bayakuza bevela kwaShebha besiza igolide nenhlaka emhlophe beshumayela indaba ezilungileyo zendumiso zikaYehova. Amen. Hallelujah. Ngizocela bamkantsha uthandazele ilizwe. Baba wethu oyingcwele, Nkosi yami Yesu Kristu, unguwayikho engenzeki kuwe. Dwala lapha kade sikhona Nkosi namhlanje. Moya oyingcwele, inenkosi into esifunayo. Sifuna uqobo lwakho. Simakadona amandla. Baba siyabonga ngoba siyazi ukuthi sowukhona. Lawula ke Nkosi ngokwakho Thixo wethu. Nangu umntwana wakho Nkosi selemile phambi kwethu. Baba wethu oyingcwele waziwa nguwe nenenwele lakhe. Baba wethu namandla onke sicela ungakuboni yena kodwa simakade sive wena uthetha nempilo zethu. Dwala lapha kade mfihle Nkosi ngegama lika Yesu waseNazarethe umsebenzise ngendlela esisimanga Thixo wethu oyingcwele ezintweni zonke wena uthembekile. Baba wethu oyingcwele nansi Nkosi. Baba wethu oyingcwele umhlambi Thixo wethu. Baba wethu oyingcwele unqanelwe ukuva wena. Moya oyingcwele sesizilungisile nenhliziyo zethu Thixo wethu onamandla. Sifuna ukuva wena wedwa njengenkosi. Thetha nathi ngesimakade simamele. Baba siyabonga siyabulela ngoba konke kwenzekile in the mighty name of Jesus. Amen. Yes, Veni. Somusa Asante
Hallelujah. Andizubante. Hallelujah. Andizubante zabamfushane kakhulu. But kule mizuzu ndizama apha. Ndicela ukuthi uvule inhliziyo yakho and then uvule indlebe zakho. Hallelujah. Ndicela uvule inhliziyo yakho yonke into ezathethwa apha. Uyive uyimamele uyisebenzise. Hallelujah. Izwi lethu namhlanje sithi sihlala kumo the future glory of Jerusalem. Hallelujah. It verse 1 apha kum, arise Jerusalem and shine like a sun. The glory of the Lord is shining on you. Hallelujah. Mangcwele uThixo lothetha lamazwi uthetha ngoProphet Isaiah. Hallelujah. The future promise. Hallelujah. The future glory of Israel. So lento kuthethwa ngento esezakwenzeka but ithethwa ngoku. Amen. Now whenever kuthethwa ngezwi, imagine izwi as ileta ayabhala kudala but ebhalela wena so that you can read it now. Hallelujah. Ithi apha verse 2, other nations will be covered by darkness. Hallelujah. But the glory of the Lord is shining upon you. Amen. Okwenzekayo apha uThixo uyayazi ukuthi there's something esazakwenzeka ku-Israel apho kuzabakho ubumnyama khona. Hallelujah. uThixo uyayazi ukuthi kusekho into enkulu ezakwenzeka ku-Israel. Amen. But to Israel, after that darkness, there shall come light. Hallelujah. After that darkness, there shall come light. Uti kaidlula, but on you the light of the Lord will shine. The brightness of His presence will be on you. Hallelujah. So ubuqaqawuli bukaThixo nenkazimulo yakhe izaba phezu kwakho Israel. Hallelujah. Through all the time that you went through, but kuza ilika apho ubuqaqawuli bukaThixo bube phezu kwakho. Amen. Uthi verse 3, nations will be drawn to your light, and kings to be drawn for your new day. Hallelujah. Ithi lapho nje befuna ukubheka that inkosi zizawuza kuwe. Amen. Ithi apha kunothi ku amplified, and nations shall come to your light, and kings to the brightness of your arising. Hallelujah. Meaning that uThixo uzalungisa izinto apho kumnyama khona, and the light kaThixo is an attractor in those needs. Hallelujah. But most of all, is an attractor inkosi okumkani, meaning abantu abakhulu. Hallelujah. Sisathetha ngo-Israel. Amen. Uthi verse 4, look around you and see what is happening. Your people are gathering to come home. Your sons will come from far away. Your daughters will be carried like children. Hallelujah. Meaning after your hallelujah. Into your sons will come back home. Your daughters will be carried like children. Hallelujah. Hallelujah. But apha kuthethwa nabantu abonakeleyo. Amen. Kuthethwa nabantu ababethekileyo ezintweni. Kuthethwa nabantu abasebumnyameni. Hallelujah. Because we are a nation of Israel. Hallelujah. So namhlanje uThixo uthi that His light will shine upon you. Hallelujah. Because of konke kwenzekile but wadlula. Amen. Lento yenzeka only xa onke lamathemba alapha kwakho esukile but ithembele kuThixo yedwa. Hallelujah. Xa uthembela kuThixo yedwa, that is when you're going to see His light. Hallelujah. The reason why abanye abantu besindiswe for 10 years and 20 years but ungabikho yenzekayo utubekathi athekeka each and every day is because of usakhathisile ngento ezithile. Hallelujah. And lezo ziblock uThixo ukuze angasondeli kuwe. Hallelujah. Ngoba zikhona izinto uThixo angazifuniyo kuwe. Thixo xa zaceda ufuna ukubonakala ukuthi uncedwe. Hallelujah. uThixo xa zawutshintsha into ufuna ukubonakala ukuthi le into isuka kum, andizukwazi ukunceda usenento oxhathisa ngazo. Hallelujah. Ngoba ezinto oxhathisa ngazo uzokuba ukhululwe zizo kanti ukhululwe deep. Hallelujah. Uthi verse 5, you will see this and be filled with joy. You will tremble with excitement. The wealth of nations will be brought to you. From across the sea, their riches will come. Hallelujah. Uthixo ubutyebi bezinye indawo bezinye intlanga ubuza kuza kuwe Israel.
from across the sea. Hallelujah. uThixo uzathukumisa umuntu from overseas azokhwela wena apha South Africa. Hallelujah. uThixo uzathukumisa umuntu eseGauteng azosebenza impilo yakho apha e-12. Hallelujah. wena into ofuna ukuyenzile uthembele ngoThixo. Hallelujah. wena ufuna uncame konke but uthembele ngoThixo. Hallelujah. Ithi lapho verse 6, great caravans of camels will come from Midian. In fact, they will come from Sheba, bringing gold and incense. Hallelujah. Meaning that uThixo ngesaqala ukusebenza empilweni yakho izinto zizawuthontelana ukuza kuwe. Hallelujah. That's why I see the Bible verse 4. Verse 4. That your sons will come from far. Hallelujah. Meaning that yabona xa kuthethwa ngesana kuthethwa ngento ezeleyo wenayo. Le verse ithetha ukuthi ubundakanye lonyana but wemka uzaphinda abuye. Hallelujah. Umuntu indawo right before ubunazo zonke izinto. Hallelujah. But zalahleka ngoba ukhona i-attacks obusifayisile but izinto zakho zizabuya. Hallelujah. Abanye bakho bazabuya ukuba basikhathiwa amakhwenkwe. Hallelujah. Amakhwenkwe azabuya. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. People will tell the good news of what the Lord has done. Hallelujah. Abantu bazawuxela ngendaba ezilungileyo ezenzekileyo kuwe. Hallelujah. But first of all, God is going to work on your life. uThixo uzasebenza ubomi bakho. Hallelujah. Ubomi bakho right now, you might feel like uyi-mess. You might feel like akho point yobomi bakho okanye akho reason mama uphile. Hallelujah. You might feel like emini ngathi kusebusuku kuwe. Hallelujah. Bakhona abantu bahlelo lilanga emini. Hallelujah. Umuntu ubone ehlele ecam kwelanga uyambusa uncame. Hallelujah. Kanti yena ubhizi nento zakhe. Hallelujah. Ngoba kuye kusebusuku akho nto ibonakalayo. Hallelujah. Kuye kuhlwile akho nto eyenzekayo. Hallelujah. But uThixo uzasisa ukukhanya kwakhe phezu kwakho. Hallelujah. So after you've been beaten, but you shall rise up again. Hallelujah. The Bible says God will bring people to you. Akazuzisa abantu nje abaziwayo okanye abadelekileyo but uzazisa abantu abakhulu. Hallelujah. Kukhona abantu abakhulu abazayo kuwe. Hallelujah. Ithi iBhayibhile xa idlula the word ubutyebi. Amen. Ubutyebi buzasuka kwindawo ngendawo. uThixo uzakukonekta ngabantu. Hallelujah. Uzazisa izinto ezivela kude but zazi wena ukhumbula xa sithi izawuzinja ibuzisa nge-address yakho because kukho izinto uThixo azilungisileyo ezizawuza kuwe. Hallelujah. Ubumnyama buzawuphela. The darkness will end. Hallelujah. The darkness will end. Ithi apha kuzawukhanya kuwe but kuzaba mnyama kwezinye indawo okanye kwabanye abantu. Hallelujah. Ithi uThixo uzawusondeza abantu kuwe. Hallelujah. Meaning imisebenzi kaThixo eyenzileyo izawubonakala lapha esikhumbeni that abantu bazawusondela kuwe bazayibuza lento yakho bazawufuna ukwazi lento yakho and bazayifuna lento yakho. Hallelujah. If your heart will be filled with joy, your heart will be filled with joy. Meaning you shall never again be sad. As you be there again uhlupheke but uzavuya. Amen. Uzavuya. The thing I understand one is that awuvuyi ungakhange ube sebumnyameni. Hallelujah. Naxa sebumnyameni you must search for the light. Hallelujah. Funeka ufune usuku kaThixo apho lukhoyo. Funeka ufune uThixo kule kona akuyo. Hallelujah. Ngoba kwizinto maybe eziswayo ukuthi esithembela ngazo thina zizosenza uThixo ukuthi abhekele. Hallelujah. Yabona umuntu ophangelayo kunzima kwaye sometimes uyazi ubunzima okanye uyazi indlala
because of kune-income engenayo. Umuntu onemali kunzima yazi ubukhulu bukaThixo because of ucinga that money buys everything. Hallelujah. But xa uThixo eqalisa ezantsi esusa yonke into, hallelujah, that's when ke ngoku umuntu azakwazana khona noThixo. Hallelujah. That's when umuntu azabonana khona noThixo. Hallelujah. Yabona xa ungena esitweni akuzwabona amandla kaThixo. Hallelujah. Andithi kuza kwenzeka into ezimbi kuwe, but I'm telling you this as a Christian, as umuntu okhulileyo. Hallelujah. Andithethi nabantwana mos. Hallelujah. Ndithetha nabantu abakhulileyo that there shall come a time apho uzawufika ukuthi ingathi uThixo akekho ncam kwam. Hallelujah. Kuzawufika ixesha apho ufishe ngathi ayiboni uba ndisindisele ntoni. Hallelujah. Kuzawufika ixesha apho uzayidawutha le nto. Hallelujah. Hallelujah. As I was saying, that kwixesha lobunzima bakho kulapho uzabona khona usuku kaThixo. Kwixesha lobuhlungu bakho kulapho uzabona umsebenzi kaThixo. Hallelujah. After the 9 months ugwet through ababuhlungu kukhona into ezavela. Hallelujah. So after ebuhlungwini bakho there is light after that. Hallelujah. The joy comes in the morning. Hallelujah. So after darkness, the joy will come. Hallelujah. And usuku kaThixo xa lufikile kuwe. Hallelujah. Nabantu ababejongela phansi, nabantu ababeyidela le nto. Hallelujah. Bafika bosuku unkosikazi kaJobe wathi ungamlahli nje noThixo wakho because of ubona isimo sikaJobe akuso right now. Hallelujah. Nakuwe abantu bazobona isimo okuso, bazojaja ngesimo okuso, bazojaja lelikhonzayo ngesimo okuso. Hallelujah. But uba usuki uhlale kuye. Hallelujah. Uba uthembele ngaye, ulahle zonke izinto eseceleni but ujongane naye. Hallelujah. Thixo uzasibonakalisa kuwe. Amen. Thixo uzasibonakalisa kuwe. Akho nto uThixo angakhange ayiplane futhi ubomi bakho. Amen. Bengena futhi incwadi kaNabhothi. So kuKings chapter kaNabhothi. Hallelujah. uNabhothi ebenesidiliya. Isidiliya sikaNabhothi besibabaliwe. Hallelujah. Ngeyona ndlela that inkosi okanye ukumkani wasifuna isidiliya sikaNabhothi. Hallelujah. So xa uThixo kubabalile kukho abantu abazofuna into zakho. Hallelujah. Ithi xa idlula phaa ukumkani uthi uNabhothi funa esi sidiliya sakho ndithengisele. Hallelujah. Ngoba lo mhlaba ukuso uthumile. My God bless you. Hallelujah. Isidiliya sikaNabhothi sakhuma because of uThixo wayenesandla phezu koNabhothi. Hallelujah. Isidiliya sikaNabhothi sakhuma because of sasenzele uNabhothi only. Hallelujah. Not ukumkani, not ubani. Hallelujah. But sasenzele uNabhothi. Amen. So kufika ixesha lathi ba isidiliya sithathwe ngeforce. But the battle is not yours, but God's. Ngoba epheko uThixo waphendula. Hallelujah. uThixo waphendula. Amen. So from today, know that it's not that kuliwa ezinye izinto, but kuliwa the gift in you. Kukhona into uThixo akubabale ngayo, that uSathane uzafuna idestroy. Hallelujah. USathane yedwa uyibona ubuhle bakhe le nto. Hallelujah. Uyayazi amandla ayo. Uyayazi ukuba uThixo aqale ukufika abantu ngesidiliya sakho. Abantu abaninzi bazohlutha. Amen. Amen. Sorry.
inhliziyo yakamkani yababuhlungu because uNabhothi wamribhika ukumkani. uNabhothi wayazi ivelu yesidiliya wayenaso. Hallelujah. Wayazi ivelu yento uThixo wayibekile kuyo. Hallelujah. Azangadeli, azangabona iprice yayo. Hallelujah. But wayazi ubukhulu bayo. It doesn't matter uba uNabhothi wayelihlwempu okanye wayintoni, but wayazi uba ndinesidiliya endisinikwa nguBawo, ndinesidiliya endime ngaso, apho kuchube khona ndizawudla nabanye abantu bazawudla kuso. Hallelujah. So nawe unegift uThixo ayibekile kuwe, that when the time is right kuzawuhluma. Hallelujah. Kuzawuhluma, that kuncedakale nosetup kwakho. Hallelujah. Uzawuphilisa abantu. Hallelujah. Uzakwenza umehluko ebantwini. Hallelujah. Abantu bazokonwaba ngawe. Hallelujah. Abantu bazokonwaba ngawe. Amen. But for this moment, thembela kuThixo. Yazi ivelu yakho kuThixo. Yazi ivelu yento uThixo nayo kuwe. Hallelujah. And trust in the Lord. Amen. Trust in the Lord. Khona ixesha uzafika ukuthi I can't do it anymore. But trust in the Lord. Hallelujah. Sonke sidlula ngozando. But it's a bit that sifika ngoshiyana emgcini. Hallelujah. Siyashiyana ufika emgcini. But sonke sizawufika emgcini. Hallelujah. Sonke sizawufika emgcini. Amen. Ucela siphakame ngesihlabele ngoma ndizawuqithisa inkonzo ukuthatha egama likaYesu. Forward we go. Forward we go. Forward we go. With Jesus. Ain't no more turning back. Ain't no more